lo mātou ta mai o i le langi. E vi ia lava lau fio e whaavavau e whaavavau lava. Whaafetai le nei awa noa sa o loto wa mātou maua. Wa mawhai e o na mātou o mai lalo ifo le nei mana. Mātou te vivi i ma whaafetai a lo alofa ma lo wanga lei. Ia vi ia lava o e ova lo mātou atua. Ia vi ia lava o e whaavavau e whaavavau lava. Faamanuia le whaafonga lo nuu le nei tai au. E tusa o lo fina ngalo lo mātou atua. Whahau penga ina o lo au whainga luenga to tofio le nei tai au. Na ia whape nao na alu male mana. O Sauniga o le nei sapati. Whamangalo mātou whaale tonu mo mātou se. Mawalunga lo vi inga e whaavavau. E whaavavau lava. I lou lava suafa ke riso Yesu. Wa mātou wole ma wālau atua i nei. Amen. O maia, se o tātou tapua i atu i le tua i le nei tai au, e ala i le Sauniga o le launga. Au au, o te pese atu i lo umalosi, o te langa fia fia i le tai au i lo alofa mai, o ana whai o e mo u olo mawalunga, o umalu le aso na puapuanga ina ia. Lo malo sie, o te whai pesenga lava ia te oe. A wao le atua, o lo olo mawalunga lea. O le atua, wa alofa mai ia tea. Se alanga sa wa mene. O le tatalo le whawhetai o le au au nao tavita, i lona atua. Aisea, e tele, maano noai, whawhitauli, ma popoanga, ma whaingata, sao o le au auna ma le whainga malanga luna nu. Awa mai le nei tai au, e tomu ai le tātou whawhiloi. Awa ana le se no le alofa leo le atua e lo o tau soifua ma so mātou nei ola. A lea ua tātou wheloa i ei to tonu lona malu malu le nei tai au. Fo i leo le vi inga i le atua. Pupuanga ia sa tātou savavali mai ai le nakuata, i le malanga al maliu, o mai o le nei soifuanga, o whawhita auli sa tutupu i te tonu o la tātou matanga luenga. A o le alofa o le atua e pei o le sona i le nei tai au. A lea u whamalingi ina lo na toto. A wā oe, māu, e tangata ngasala. Ono whai mai leo le au au nao tāwita, lo malosie, o te whai pēsenga lava i atu oe. Wā o le atua lo olo mawalunga lea, le atua wā lo whamai i atea. Fo i leo le vi inga i lo tātou matai, a wā o lo nā lofa mlo nā ngalelei, wā tātou wā ulia mai ai le sāpati, o le nei kuata, e ala i le Faamanatuga. A vele leo whatau waa, whai mafofonga le tofi le nei tai au, a mese, leo whaingaruenga e to i ina. Ma tau te whaawheloa e, ma whatalo whatuai, e le matanga ruenga Queensland le nei tai au. Whatalo lava. Whatalo e suiva aia o langa luenga o au le nei tai au. La jusunga pasta le vai o le foi wa tusi lima i le ngaluenga o au le te o loa o le ngaluenga.
Whamalo whai o le whaiva, whamalo le tautua. Le o tātou wheloa i le ni tai au, ia fo i le vi inga i lo tātou matai. Whatalo whai le ni tai au, le tātou taitai matanga luenga. Pasta, misa uluao, mataia, ma le whaletua ia emo, ma le ainga. Whawhetai i le nei tai au, le sona ma tango fie sa tāpenaina. Toi fangu, ia ayo loto ma finangalo. Awala tātou whainga malanga. Whamanuia le atua, e ala i le vala auina. Whawheloa i ma whatalo whātu le nei tai au, sua wa pastors mo lātou ainga, sunga i whawhiangainga mo lātou ainga i le nei tai au. Whamalo whai o le whaiva, malo le ngalu lue. Ia iai pia whamanuianga le atua, a walo o tau wala awina le whai au ma le ngaluenga le matai. Whatalo whātu le nei tai au, le taitai mtanga luenga, no whato ina fia mo lātou ainga. Vi ia le atua i la o tau ngaluenga, whai pea i le aso ma lea vai aso. Ia wā le ngaluenga le matai wa wala awina i lo o tau soifua. Whamanuia le atua i tiu te mawhaiva. Whatalo whai le nei tai au, lau suna te tai te akono, ma le ainga te akono matanga tātou matanga ruenga. Whamanuia le atua e ala tiu te whai, ai maise le nei sapati i o tau tiu te. Whawheloa e, Faapitoa i le nei tai au, na i o tamā, ma na i o tina mātutua o le ngaluenga i Queensland nei. Vi ia le atua, whawhetai le talo, ma ua atu le nei tai au, i alo moa pea lo soifua, manu malo me lo tātua li o i siukeriso. Lea ua mafua ai la tātou mafutanga i le nei tai au. Iai whamanuianga le atua. Whatalofa i le nei tai au, le tātou tupulanga talavou, alo ma whanau le nei tai au. Iai whamanuianga le atua, e ala i le nei sapati. Whatalofa Faapitoa, o loo iai na i o tātou ainga malanga mai Samoa, ia e mese atunu e fio le nei lalolangi o whai malanga mai e o tātou, whai taulanga whatasi i luma o le atua le nei tai au. Iai whamanuianga le atua, e ala i la tātou tapua inga le nei tai au. Wei le leo whatau waa, whai mafofonga, le taitai mtanga luenga, ma le mtanga luenga Queensland le nei tai au. Iai whawheloa iai la tātou whailaunga. Le ua whili mai le langi, le au whainga luenga, ma o lea ua au tasi ai, le sunga o le whawhengainga, ia wau tātou whaionu. O le ala mai iai se wheau. E ala ia fionga pa ia le atua le nei tai au la mātou te talo, la sunga le whawhengainga, sa ngā ia ne ai o le tai. Talo le mana o le anganga o le atua, e tā penpenanga, i masusuenga, sa whenga iai le nā vai aso. Ia sao mauli, ia nā fionga pa ia le nei tai au, ia iai whaamanuianga le atua. A inga toi ina, tautolua ina, le ngaruenga, i lunga le whata le nei tai au, ia iai whaamanuianga le atua le nei tai au. Whaamanuia le atua, ia ala lau tapua inga, o le amataina le Sauniga, o le launga, le vi inga e tolu se lau se fulu. Tātou te vivi i atua i le atua i le nei tai au. See
Ngā tātou whamaulalo I lumo le tua tala. Lō mātou ta māpai ai leo ro fio mai le langi. Wao I o lava o le atua lava o e whamavau lava. O le atua o le siri ese lava o le atua lo mātou ta mai mea uma lava. Le langi le laro langi malalo ifo le nei laro langi. O le atua o e mai le amatanga. Nei o le ao atu lava le ngā te anga o le nei laro langi peitai. O le atua e whaavavau lava. O le atua e ao I mea uma. O le atua alofa. O le atua e whaamaoni. O le atua talimana. Iesu Keriso lo alo pele to tasi. Ne e au ina mai, na tu ina lo na mamalu le langi. Nā fio mai ono I mātou le whanau uanga sala. A nganga pa ia, o le suile ma aia leo lo a inga atua. O lo ngā lue matau to lo ina I mātou le nei o langa lo mātou wolai. I le nei tae au, o le vi inga ma le whaafitai. O le whaamanu ma le whaanetanga. E ao na mātou vi iai oe lo mātou ta mā. E a mātou manatu I la mātou savalinga. O le kwata muli le nei o le nei tau sanga o mātou amateina. E a mātou toe manatu ma mātou toe tepa I tua I la mātou savalinga. E o whamalo. E o whaftai. Te le whawhitauri, te le whalawenawe. E na manu mālolo o lofa. Na manu mālolo o wanga le te tono le ne matanga ruenga. E ui whita. A olo iai pia lo ao tai vi ia leo lau fio. Whawhitai lo wanga le lei. Mātou te le mawhai ese mea. Mātou lava o te ngata whātau wā. Ai whawhitai na maua lunga lau sila. I tu tono lau a ona tai ma lau whai ngā nuenga. Ane o mātou whapene e tuai ma mātou vi ia lau fio ni sāpati. Whawhitai tere lo wanga le lei. Na mātou whawhitai le ne tua. I le nei sāpati o mātou. Whātasi ai molo ainga mtanga nuenga. Wa le ai se tala e whanono ai wa nā le langar fia. O le vi inga e fōi ia te oilo mātou te mā. Mātou te talo. Ia mātou te manatua lau o na taitai au au. O le o lo tū lai mai le taitai ino le ni ngā nuenga. Le tua. Whawhitai o lo iailo wanga le lei. Whainga tāo le ni ngā nuenga. Ia ao lo maua pēr rona. Loto tele mai a te oe. E leo ono sona le lei, po so mātou le lei. Ao leo lofa siri ese o lau fio te tono o lau ngā ruenga. Vi ia leo lau fio. Mana tua ni nei tae ao whamanuia I lau au auna. Ia e maisi le whare tua ma le ainga. Mātou te manatu fo I lau ngā ruenga au au. I lau au whai ngā ruenga ma le au au lau ngā ruenga. Lea tua mana tua ni nei sa pati. O ai o mātou lenga tutusa, ia whape nao ne ie au whamunianga. No mātou ta mai o le langi, ia whamanuia fo I tutono o lau ngā ruenga. O lo o wato fi ai se tasi o lau ngā ruenga o au, le teu o loa ia pāsalango lango, le atua whamani mole, ia iailo wanga le leila o auna. E valea ma whaatau waa, whaunga e lau o auna. Ia wā tu langa o lau ngā ruenga. Le ngā te I leo lau au ona te taimtanga ruenga ia pāsa misa ma le wharetua. Ia le atua ia maua ia le loto tele te tai ia ni ngā ruenga e meise lau au whai ngā ruenga ia te tū whātasi mo oe.
ina ia malosi di nei ngaluenga ele o so mātou le lei po so mātou poto a o lea lofa lava o lao fio. Lo mātou ta mai o ililangi ili nei sa pati ia ele ngata o le kompain ia a o mātou whea ngai ma le Sauniga o le Faamanatuga o lou maliu ti ngā i lunga o sa taulo ono i mātou te ngata sala. Mātou te tano lea lele ia mamana mea uma e ala i lo whaatasi i le sa pati. I le whangaloina na i o mātou tina mātutua ma ta mā mātutua. Le atua whaamole mole ia au whaamolianga ia i nātou. Bau o le mālosi o ati uti o lau ngā luenga ia i lo wanga le lei. Mātou te tano foi o no nisi wa sia i mātou li nei tae au whaamole mole ia mātou manu i tutusa e ala i lau fionga i nei tae au ia au whaamolianga. E le whangaloina lawa ono le atu la. Le atua o le tangata lawa e whaatau wa. E itai e whaangaine le nei sa pati au wala mai lo finangalo. Whaamalo sia lo nu. Ma mātou tutua tu i toi teimi o le nei vai teimi o le olanga. Walata le aso e te fio mai ai. Ia alofa le whaamanuia e lawa ona. O i lātou foi wa tō fia lātou te alangaina mausuina pese o le nei sa pati. Ia le atua, ia avi iai le leo le lei na ia vi ia oe, ma mau o lunga ilo vi inga le nei sa pati. Mātou te talo le li ie, e iai na i o mātou a inga o mātou le whaatasi, o no tūlanga o mawhatia o le tino. Nisi o i tutonu o whale mai, nisi o i tutonu a inga, le atua whaamole mole, ia mātou manatua ia o tu ia le mana whai venga o lau fio i nei sa pati. Whaamanuia i mātou umalawa i nei sa pati le tua whaamole mole. Whaamangalo i o mātou whale tonu, o mātou le ato toi onuma. Iesu o mātou wole ma mātou wala au tuai nei. Amen. Pe whawal tangata mea le atua a outou, o outou whawa mea. O outou whai mai, ia ea au mea o mātou whawa. O outou whawa mea se furua i a outou mea a toa mataulanga. O matua whaafanoina outou o le nuu umalawa, au a outou whawa mea.
Pau mai mea sfurua ia o tau mea malawa le fale tu ai mea. Ina ia mea ai lo fale. Mai o tau tofo mai ai a te au le nei mea. Ua feta lai mai ai e o vau au. Pe o te le to ina pupuni o le langi mo o tau. Ma sa atu le manuia mo o tau. Ina se ia sirisiri o na tele. Mātou tu wai, wa tu lai au na ti a kono, ma mātou taulanga ma le tupe o le whea ngainga. Mātou wole lea wha mole, ia wha manuia I lou a inga I le nei tai au I la mātou whainga taulanga. E o lava I teu fungala au, teu nai lou maru. Ia lau wha manuianga ia I lātou, la tāpe na ina masaunia. Wha manuia, I le nei Sauniga I lou lava suafa Iesu. Amen. Tosi ua filfilia e lana uauna e whai ma sa valia le atua le nei sa pati. Perfetto Jeremia ilo nam ta upo iva, pe a whaiolo e so mai mala tuspa ia. Tātou liu whaatasi le Jeremia ilo nam ta upo iva. O le a tātou whaitau whelafolafa I mailona whai upo mua se I whaangata mailona whai upo iva. Jeremia iva, lo nam ta upo iva, whai upo mua se I whaapau mailona whai upo iva. O le au whai al tātou talo. Mafuta mai alo wanganga I le nei tae au le antua I le whaamtalaina o awafionga. Ai maiso la mātou whaitau ina ia manino mamala malama I loto mawhina ngalo lo nu. Na tāpena ai I mātou le whaamoe walata mai. Sili lau au ono le atu la ia wale whaale ino lo whina ngalo. Tai tō luaina e ala le mana o lo lavangang pa ia. Whamanuia I mātou ai maise. Le nei whaapotonga I lo suafa Iesu. Amen. Fia liua lo ulu masuawai, ma o mata mapunalo I mata. Ina ia o tangi le ao ma le po ona oe ua fasiotia, o le tama fafine alo unu. O lātou lo loo o lātou lo whaiva e peo o lātou au whana. E tala pe pelo ai. Lātou te le to toa I whai mea wha maoni le nu. Wā walu la lātou wā mio le anga. Ma lātou le iloa. Ua wheta lai mai ai ova. Yo to te tasi mai te nei la po. Ango honi whakatutua te isi tasi. E taito atasi la tau ma pe pelo I lana wo, e le tau tala fo I la tau ma wha maoni. Wa la tau wha maasani o la tau lo whaiva I tala pe pelo. Wa tau ti ngai la tau I whai mea wha pio pio. O le mea te no whai o tonu I nuku wha ole lea. Whana ole la tau te le mawai nei loa. O le mea lea, o loo whaapeo na whetalai mai e o Iova o au. Whauta, o te sue ia te I lātou, ma tofo ia te I lātou. Wā pe se a se isi meo te whaia le tama whawhine alo unu. Lātou lau whaiwa o whanawhana ia e oti ai. Tau tala whaore ole, tasi tau tala ma while e mui lana oi no mutu. Ma le whai upu muli, o te le tau ia tu e ia te I lātou ona o ia mea. O lo wheta lai mai e o tau ia tu.
Whamanuia le atua lau whaafonga nei tai au ma ia tele sona vi inga ona o Yesu. Amen. Ole, le avanoa tā ua nei mole, au whaipese po le vivi inga mole. La unga, ia tuina atu le avanoa ia. Au whaipese po le ke ona kato ma Simeona. Ia ua le vivi inga o le la unga le nei tae au. Ia iai whaunga mana le atua mai le langi. Ia mātanga o fie ma ia leo maari. Au whaafonga le atua. Whaafitai. Awale
Faapitoa e alanga mai se amene mo le viinga Faapitoa nei sapati mo le atu le nganga faafetai le falefale atu sol nei viinga ia matagofie mo i tatou ia o le faamoemoega lava o le pese tatou ia le lagi ma le ola e faamavau pea mai seu amene ia talitonu lea ua uma ona faafeolaʻi atu ia le sugalatoina ia tole foa i le tatou tagaluega i lenei taeao mai lava i mauga tele ia se iao o i mauga iti o lea ua faafeloaʻi ma faatalofa atu lana auauna ia i le tatou tagaluega i lenei taeao ia avea lou leo e fai mo tou sui ia e faafeloaʻi ma faatalofa atu ia i le sugalatoina iā tole foa ia i lenei taeao faafeloaʻi atu i nisi o loo mafai ona maua lenei avanoa tatou te mafuta faatasi ai te loa iai nisi o faatoʻā malaga mai Samoa ia iai foʻi nisi sa fai malaga atu i Samoa ia a lea ua tatou toe feiloaʻi ia i le alofa ma le agalelei o le atua lenei taeao ia o te leiloa pe iai seisi o le mau atu ia e iai nisi e lē malamalama le tatou gagana ia ae faatalofa ma faafeloaʻi atu ia i lenei taeao ia pono mau te wala o saunia le tatou talo lo matou tamae o le lagi ua maualuga lou viiga i lenei sapati faafetai lea lo matou tamae i lou alofa ma lou agalelei a teʻi matou o lau fanau peitaʻi lenei taeao o le atua ua sauni lou nuu e faafofoga ma faalogologo po le a soufinagalo mo i matou i lenei sapati na valau atu lea le atua i le agaga maualalo i le agaga paia lo matou fesoasoani sili ma le faamaoani tatala le latou faafofoga ma lau faalogo faamanuia le latou faafofoga i lenei taeao faagaganaina ma faaupegaina lau mea faigaluega vaivai ma le faatauvaa na ia faapena ona malamalama ma manino o lou finagalo ma o lou aiga i lenei taeao faamanuia iā teʻi latou ma fai ona asiasi mai i lenei sapati i lou lava suafa keriso iesu ole ma valaau atu ai nei amene o le feʻau o lenei sapati e mamafa le feʻau it's a heavy message feʻau o le taeao lenei a o laʻu tatalo i le atua tatala lou finagalo tatala lau faafofoga e tusa o le feʻau o lenei taeao I just want to welcome some of our non-Samoan speaking friends that are here this morning. I'm sorry, the message, it's mainly in Palangi. But I know for sure, if it's just one word, I know for sure the Holy Spirit will bless you. So once again, I'd like to welcome you to the house of the Lord. And God bless you for being here.
E le upu whasa moa. Whai tasi, whai lua, ua lava. Whai tolu, whai wha, ua leanga. Pea masau amin. Te manatua ia upu. A o tuptupua i tonu o mātou ainga. Te whaalonga i luk tamama luk tina, whai tasi, whai whaalua, whai whaatolu loa, sasa loa. O le winga tala, e whaape nāle whi au o sa pati nei. Ia tea ulawa ia, a whai e yeise whi au, Faapitoa mo tātou i sa pati nei. Walawa lea. Lava le maliwa Yesu. Pea me seu ame. Wat ole whi au o tau nei. Peo no whai atu. E ma mafa le whi au o tau nei. O lau tūla le whi au. Whau tuina le tau nei. O lau tūla le whi au. Whai sau whiliwhilinga mautu. Make a firm decision. O le au tūna o le whi au o le tau nei. A whai o le nae te alala mai. O le nae tau mā lue lo whātua ma lo whāmoe. O le tai aole nei. Whai sau whiliwhilinga mautu. Make a firm decision. Aisea. O lau whiliwhilinga. Lea. E a fia ai lo ainga i lau whiliwhilinga nā la whai. E a fia ai mafutanga. E a fia ai wō. Your decision, it affects a lot of people. E a fia ai to tonu o lou ainga. O oe le tamā, o le tina, o lau whanau. E le ngata a fia ai to tonu o lou ainga. E o lava i le whalewhainga ruenga. E a fia ai. I lau whiliwhilinga nao na whai. Le ngata i lea. I to tonu le kalesia le tua. E a fia ai. E a fia ai foi. O tiute. E a fia ai foi. O lau au nanga. O lau tautua. I le tua ma le whiau man ngā ruenga le tua. So o lau tūla o whiau o tāu nei. Whai sau whiliwhilinga. Mautu. Pea me seu ame. E ele mena tupu le nu o le tua. Nga se tātou o ia. O le mau tūla o whiau o tāu nei. E a pea tātou whai tau whatas. Ia. Pea me seu ame. O upu ia le atua. Na whai i lana perfecta o Jeremia. Whamaile whamtalanga le atua ia Jeremia. Jeremia. Aua e te whaatonga mai mō le nei no. Aua foi e te whaia se a wenga. Po o se whaatonga mo i lātou. Aua e te whautua mai i a teau. Mo le nuu lea. Aua o te le whaalongo lava i a te oe. E lau ni upu mā whamtalanga ia. Pea me sau ame. Ai o e fōlinga mai wa tau mai e lea tua. God has had enough of his people. E fōlinga mai wa tau mai e lea tua. Jeremiah, whatever you're going to say, I will not listen. Lea. Therefore, do not pray for these people.
O le atua e ona whaatalanga. This is God talking to his prophet. Nor offer any plea or petition for them. Do not plead with me. And then he went on to say, because I will not listen to you. Pero whai atot whiau te au nei, e mamawhal whiau. Ai ole mamawhal na, o laia whiwhi e tonu le alofa o le atua, ia te oe mau te au nei. Whamailo le atua, Jeremia, auene e te talo mai. But if you think about it, ai nofo me e mawhau whau loto i ai. So le ua over, he's up to here. Le nu o le atua ma latou me whai. Whamailo o le atua, e o ai sau te talo mai. I don't want to hear it. Au e te talo mai, because I'm not going to listen. Pea, whaftai lana omna tau nei le sona. Tāua i o le sona. Whamaila le whai le sona le tau nei. Same people, le amatanga, that's our king. Jesus is my king. Same people. I offered whai ungal vai yaso, crucified him. He's not our king. Ua maua mali whi au o tau nei. O le aso ua fia au au nei le li. Ua tautua mara wha mahoni le atua. O le si aso, matua solo mulia. Whamai le atua, I had enough. Whai sau whiliwhilinga le tai aule nei. Whiliwhili, whai sau whiliwhilinga mautu. Lea. Aua e te whaatonga mai mo le neinu. Aua fo'i e te whaia se awenga. Po o se whaatonga mo i lātou. Aua e te whautua mai e o le whautua. Ka mai le tua ia Jeremia. Jeremia, aua. Why? I've had enough. See, I've had enough. Awa o te le whaalongo lava ia te oe. I will not listen to you. Te nufo o mawhauwhau. Talo whai a Jeremia. Le nuu lea, le atua, in the middle o Jeremia. He's stuck in the middle. O ia o le wā, o ia e whaafsotai le nuu. I le me fina ngalo ai le atua. A wha le tonu le nuu o Jeremia, o le wā Jeremia ma le atua. E whautua, e plead. A i le aso lea ma le taimi lea. Whamai le atua ia Jeremia, whatever you're thinking of doing, aua. E o ai se whaatonga, e o ai se whautua mai, aua, Jeremia, aua. God has had enough. Whafonga, whaasolo whi awa tau nei. Tele mana o umi whi awa tau nei. E ui ina lātou anga popongi. O te le whaalongo i lo lātou alanga. This is God saying, talking to Jeremia. E ui ina lātou o sia taulanga mū ma taulanga i mea ai. O te le talia. A o te wha umatia i lātou i le pelu ma le onge. Ma le wha mai. Wha mai, e uia na lātou anga pongi. E uia na lātou o sia mai taulanga au mai taulanga i atia. Wha mai upo le tua. O te le wha anongo. Lo wahinga i le tāole nei. E iei le taimi. When God says enough, that's enough. A whai mai le tua ua lava, ua vase le lai ngā le tua. O upula ia le tua na whai ia Jeremia. Tolu vaenga o whiau. Mafuanga e a lai o na sau noa whapea le tua ia Jeremia. That's it.
We are going to find out why was God so angry, not just his people, but his prophet. Pamai e o ele angapongi, le fi whaalongo le tua. E o ele taulanga, e o mai e ave le tua, pamai ia le tua, le ai. I will not listen to their cry. So fe au lau tai hau nei, lea la tātou wawai ai, o le mafuanga, wā lai o na whaapea le saunoanga le atua. There's always a reason why God has said this. O le mafuanga mua, lea, o le fe au tai hau nei, e mai le tusi o Isaia, Jeremia, and Eskelu. So le mafuanga mua la, Eskelu nam ta upo e lua sumalua, a o lono fai upo e tōru sifuru, whafonga. Na o sa ili a te ila tau se tangata, na te ati na hae le pā. Lua, matu i le mea ua le petia i o uluma, mo le nuu. Tolu, ina ia o le wha umatia ai. Wha, ai o te le i maua lava. Lea, pamaile whamtalanga a Eskelu, o le atua e ona le upu lea, na o sa ili i le nuu, pe iai ase tangata e tasi e tū mo hau. No, if I tell you, I look everywhere. I search for that special person. I was seeking for someone to stand for the truth. I found from talanga tuspa ia. I o te lei maua lava. This is God saying. I searched all over my people for someone to stand for me. Yet, there was no one. Pea masewame. O mai le ata lea. O le ata Yesu ma le sulu lai pe e sulu mai fo i lalo le lalolangi. E fa tau ye le mau lea. A o sa ili le atua pe ye se si e tu moia. Pamaile whamtalanga tuspa ia, ua saili. E umai for saili ngalangi, le ai amasaisi. Si o mafuanga mua lea, na lai o na whai mai le atua ia Jeremia, pe tau te angapongi, pe tau te au mai taulanga ia tea, o te le whaalongo lava ia te utau. Aisea, saili mai le atua i leona nuu, e le aise tasi e tū mo le atua. E ese ale mea lai sa ili e tangata. E ese ale mea lai wha mua e tangata. Ai whai tau le Jeremia mta upu e iwa no whai upu e lua sumato. Pa mai whamtalanga tuspa ia. Wa mita le tangata ilona poto. Wa mita le tangata ilona malosi. Wa mita le tangata ile tele ona oa. O le mea na le tupu i le taimio o Jeremia. E sa ili mai e ova. Ala le walua tangata ia sa ili le oa. Alu tangata ia fai lona malosi. Su e lona poto. Fa mai leo le atua. Talo fai. Wa o fiu e sa ili. Ai le ia se sa ili mai a tau. I could not find anyone. Fa fonga. Tato fai tau fatasi, fa mon. Ia. Ma yo tau sa ili ona malai. Pe tau te mauai se tangata. Pe ei se tasi ua ia whaia le mea tonu. Ma ua tau mawhai ina ia wha maoni. Ona o wha maangalo ina ai leo le ai. Ma wha Britania. Look around and consider. Search through his squares. If you can find but one person who deals honestly,
Pea me sa ame. Pea no whaate mamafa i o le au. Whamaile tua ia Yeremia. Yeremia se tamoe. Tau whetuli. Alu e sue ma vaai pe te iloa seisi. Pe iai se tasi ua ia whaia le mea tonu. Ma ua tau mawhai. Ina ia whaamaoni. O whaitau le upule tau mawhai. Ina e fōlinga mai. Le nuu o le tua. Ua matua tu loua. Ua matua ifo i tu pua le nuu o le tua. Ua lai ona whai mai le tua. Se pe iai a sesi o lai tau mawhai ifo. Ina ia whaamaoni. Pe tasia. Wa lava tangata na o te whaamangalo i na ele nuu atoa. Lava tasi. Meno le tua se tamoe atu i o. Pēame se wame. Go up and down the streets. Look around. If you can find but one person. If you can find but one person who deals honestly and seeks the truth. Fasolo, te vai atu. Unau tau mōr whi awar tau nei. Mafu angalo na lua. Nā lai o na le fia le atua. I le nuu ma fautua ai Yeremia. Aua e te fautua mai moa o mo nei nu. E o se talo. Mafu angalo na lua. Fafunga. O leo langa pepelo tuloa, o leo langa pepelo o tangata o le tua. Tato tusi whaitau. Te rena o whaitau atu le maulea. O whapea sole. Whapea ho ia uia le maua i le nā, i nā, le teimi. Ai mai le tua le whiau. O lesi le mafuanga, ua lai o na toa sāle tua i lona nuu. Ma whaatonu Yeremia, aua e te tatalo e o se angapongi, au e te angapongi mai. Nea, o leo langa pelo. Mai ua le ai se lea, te tātou whaitau a whamulmuli. Tātou o il tātou tus whaitau lea. A whai maua, ia tātou whaitau whaatasi whai upu e lua. Ia se iau o whai upu e iwa. Whao ngā melo tus pa ia. Wau tangata muli lua i lātou uma. O le whaapotopotonga o tangata wha ole ole. Ua lātou lo lou o lātou laulau whaiva e peo o lātou au whana. E tala pe pelo ai. Lātou te le totoa i whai mea whaamaoni i le nuu. A wā ua alu la lātou a mio leanga. Ma lātou leilo au. Ua wheta lai mai ai e ova. Ia taitasi. Tete o ia ia te ia. I lana wou. Aua fo'i ne i whaatua i se uso e tasi. Awa o uso uma e teito tasi. Matua sisio i lona uso. Ma ua. Ma whea ruai. Ma whea ave. Ia tauwhi mai nā. Te loa nautou maua maitala. Ai ole mafu angalona lua lea. Ua lai o na upu whawhaingo fie. Le fia lea tua i lona nuu. O lea. O le matua, ola se o langa pe pelo le nuu o le atua. Pafonga fo ilale, i whai upu lela o whai tauina. Whai upu e tolu. Ua lātou lo lou o lātou lo whaiva e pei o lātou au whana. E tala pe pelo ai. Taua la leo fas whai tau lea. Lātou te le to toa i whai mea whaamaoni. I le nuu. Sila mai le atua. Le nuu atoa o le tua, matua le ai a seisi, e tau talasa, pe atu i seisi whamtalanga. Wa mai ua le ai seisi, e a foi nei, e whai mea whaamaoni le nuu. O lona winga, o le mana o mia la iei le teimi lea, e mana o mia se tasi, e whaamaoni to tono le nuu o le tua.
Sila mai le atua, matua le ai asaisi. E o i to tonu le ainga, pelo. Fai ngā wō, pe pelo. Pea me so a me le taone. Mai le atua, o mana o mia, se pe e asaisi, o lai tau mawhai mai e whai le whaamaona. O umar whiau. Peno whiau te mawhar whiau. A o lea lofa o lea tua. Lai ei ton. Mara vaenga la lelo na tolu. Lesi mafu anga lea. Na lai ona whai mai lea tua ia Yeremia. Aue te talo mai. Aua pe te anga pongi mai. Pe te whautua mai. Pe au mai au taulanga. O te le whaalongo o te le talia fo. Tolu mafu anga. Mafu anga mua mua. Wale ia maseise saili le tua e esen mea saili. Lua le olanga pe pelo. Wale ia seisi e fai e tautala wha maoni. Maravanga muli la lea. Wale ia se ola matau i le tua. No fear of God. Pea me se wame. Ai o le vaenga foi lea. O te sila fia. E whata tau lau whai ngā ruenga le atua. Le tusi leo e skelu e lua suma luon whai upoe, e lua suma luon whai mai. Ua solia e ana whai taulanga, o lau tu la fono. Ua la tau whaaleanga fo ia o mea pa ia. Ua la tau le whailonga ina o mea pa ia. Ma mea e le pa ia. Ua la tau le whai loa foi, o na ese o mea leanga, ma mea e mamā. Ua li liu ese o la tau mata i o sāpati, ma ua solia au e i la tau. Pea mai sau amen. O le mea le ua tupu, ua solo mua i le au whai taulanga i oa. Ona ola i se o langa le matau. Ua solo mua le au whainga luenga le atua. Ona tai se sele nuu o le atua. A mausa o teimina alu le te su e iei tala lea. Mamai ua latou le iloa whailonga o mea pa ia ma mea le pa ia. E le tiofa i mai le atua ia Yeremia. O te le fia whaalongo a Yeremia. Aisea, sila fia e le atua, o le au whaitaulanga, na mafuai, o na ola le matau le nuu o le atua. Sila fia e le atua, o le au whaitaulanga, mafuai, o na le sa ili le nuu o le atua, i le atua. Sila fia e le atua, o le au whaitaulanga, o sa ili a mea al tangataia. Fa mai lo leo le tua, Yeremia. Se pole a lava se mea i toi whai mai. I've had enough. Enough is enough. Pea me sau ame. O whiau na o tau nei. O le au tua whiau. Fai sau filifilinga mautu. Aisea, lea, lene sau noa il tātou tai tau nei. Ua leva o na plan mai le whao le tanga o e mao. Leva. Ua leva o na plan mai. Le tai au lan nei, te filifili ai. Ai pe no fai atu, o lau filifilinga, e a fia ai lau ainga. E a fia ai lau ngā ruenga. E a fia ai foi, o tiute, i to tono le kalesia nai te ngalue ai. Ia whaamanuia le tua il nei sapati. No Yesu. Amen.
I le mana tō leo mai au na taia le pelu tala talangata. A vele mapuna o le ola I tātou te utuvai ai. Ma tafusia ino tātou ngā lala wharenganga. Sauniga ai I tātou. Le langi ma le ola e whaavavau. Mori le nganga whaafititele lana wauna, tu so whaiva whao si taulanga le nei, tāpati. Ia mapu e po e ma warunga I le vi ingo le tua. Ia tiau le vatele ma le whaalalo. Te warawina ai le mamalu whaamate fia o le tātou ainga. Nā tātou a ngā ia tu I tō le tātou hall. Mo le soina o le tātou Sauniga. Ia e ala le mulumulunga. Ia vatele ma le whaalalo whaafitai.